lo kombersá ku Hensley Meulens. Manera nos tur sa, Hensley Meulens obviamente promé di Kòrsou pa un liga grandi. Pero Hensley tambe ta hopi kontentu ku Kòrsou a logra yega mundial. Nos ta papia kuné riba e kontentu ku Kòrsou a logra yega mundial. Nos ta papia kuné riba esaki i kiko esaki ta nifiká p'e. Miéntras tambe nos ta tuma kontakto ku nos delegashon aya na Peru pa Juegos Bolivarianos. Nos ta kombersá ku. Mision Menciona bo datosnan personal y number di factura den e tablet y bo ta participa. Facil! E campaña di Napa di Cumpra y Gana ta ranca sali shete di november te dieseis di januari binti 26. Napa celebrando su di cuarenta aniversario cu un tremendo campaña. Cumpra y tin chance di gana un Kia Picanto nobo nobo. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidaire, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Sorry, Cesar. Ora bo tin e libertat di determiná bo Uh, futuro. voy Na con momento ku bo ta sorry. sinti bo kla Ya pa está kumpra un listo. kas, e profeshonalnan na Ok. Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na Ah, flor i mejor un voy con pisina pa fútbol y baha después kalor. voy a Esei ver t'e poder di por skohe si konsiente i cuando sin termine voy a límite. hablar con él. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na kuater 32 3000. Banco di Caribe. Bo sa cuanto kilometer m'a core pa mi registra mi mes? Por fabor, inscribi mi na Mi Cas Awor no, por fabor. Lag'é inscribí na Mi Cas Awor no, no haci cos di mal ehempel. Ami mes no por inskribí bo na Mi Kas Awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor.com i kompletá e formulario. Masha fásil! Ah, anto e koki mi kamiento di koki. Sa ki ta mi problema? Pasobra wak hende ku no sa mihó ta usa e koki, wak e makamba nan ta skiko. Anto ata esakinan ta di nos, nan no ta di nos. Anto nos tin ku esei no. Wak eigenlijk mundo bira wak anto sigur ora e FIFA a abri e reglanan, suavisá e reglanan di skohe pa pais, ta global citizens nos ta ku ta skohe eigenlijk sierto hende tambe ku ta kumbiní na kaminda konga, kaminda ku bai den torneo. Asina el a bira. Anto e komo un mare ku ta di nos, e palabra ei ta ta no ta klòp den e konteksto. Eigen, nos, di nos, no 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 no. Einan si mi usa komo lega El Salvador mi ta bisa dje tambe pasobra si bo bai mañana Surinam bisa nos rei mundial pero Surinam Casi mitar di nos seleccionnan tin raiz surinameyas. P'esei ami niun pais no mai mara na mes hungador. Tur hungador ta global citizens ta caba. Mesora nos ta ia ku sigui ku e programa. Ban a kuminsá ku futbòl lokal. Futbòl lokal e fin di siman aki ta kontinuá ku e máksimo nivel. Ora nos haña tres partido, unu awe i tambe dos mañan. Manera nos por pone riba pantaya e kalendario, e skema pa loke ta trata e weganan pa loke ta trata e máksimo nivel di nos futbòl lokal. Danki na nos amigunan di Wega di Bala pa esaki. Bo ta haña awe, nuebe or djanochi, den Cueva di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato. Bo ta haña Centro Dominguito, ku ta hungando sumamente bon. Ganando dos wega sigui ta enfrenta ekipo di Willemstad ku tin un racha di despues di a kuminsa temporada hopi bon nan tin un racha di algun wega sin por logra viktoria. Nan ta bai purba di bounce back kontra ekipo di Dominguito. Un bon duelo awe den Stadion Ergilio Hato. Mañan bo tin dobel tanda, bo tin ekipo di Atletico Saliña ta enfrenta e lidernan di Jong Colombia. Jong Colombia e unico ekipo invicto den actual temporada. Nan a caba siman pasa di kibra invicto di Skerpenè. Nan ta na prome lugar di nos tabla di posicion y nan ta enfrenta e ekipo di Atletico Saliña cu ta den e bataya mas abou di tabla. Nan mester e punto despues cu nan a cue un empate den nan prome wega. Nan tin cuater wega sin saca punto, cuater derota y awor nan ta bin wak cu contra e lidernan nan por zona un campanazo. Bon aki ta bay pasa esey, esey ta cuarto pas, esey ta shetor y cuarto pasai nuebe bo ta haña e tricolornan di Jong Holland cu ta hungando sumamente bon futbol ultimamente despues di a perde prome wega di temporada. Nan ta enfrenta e ekipo di Centro Barber, Barber cu a gana dos di nan ultimo tres partidonan Ta lo siendo hopi mas mihó despues di un inicio menos bon pa nan tambe di temporada. Ken tres partido sumamente interesante pa loke ta trata continuacion di e maximo nivel di futbol local. Un temporada cu ta bezig ta drei zeta y cu ekiponan tin ta buscando punto. Bo ta bisa dicon nos tin tres wega so? E tres weganan aki pa motibo cu Nos tin nos seleccion femenino pa papia riba dje. Pasobra nos seleccion femenino djadumingo awor ta hunga contra e seleccion di Panama ochor den Stadion Regional Jean Francisca. Un wega nos a papia yera cu Dean Gorey y tambe Kadisha Martina. Ta un wega cu lo inicia un Lo kontinuá ku e trayekto ku a inisiá algun aña i ku meta pa sigui krese e futbòl femenino i den e kas selekshon di futbòl femenino ta invitá tur hende pa por bai wak nan karchi pa yena stadion Regional Jean Francisca ku fanátikonan pa apoyá e selekshon di dama ku ta parti tambe di e Blue Wave, e selekshon di dama mesun kos ku apoyá e selekshon maskulino ta spera tambe ku fanátikonan por yena Stadion Regional Jean Francisca pa apoyá nos selekshon femenino. Ta bai enfrentá selekshon di Panamá. Selekshon di Panamá, manera ta konosí, selekshon femenino di Panamá, mesun kos ku e maskulino di Panamá, ta un selekshon mundialista kende bai ta un reto sumamente fuerte i pisá pa nos selekshon. Pero nan tin nan plannan, nan no ta bai midi nan mes riba bai ku nan pèrdè òf nò, pero nan ke kuminsá pone un fundeshi pa ki un par di aña Kòrsou su selekshon femenino por aspirá pa yega un mundial di futbòl femenino. Esei ta e kalendario pa loke ta trata futbòl i nos ta na un siman, esaki tambe nos bisa bo, nos ta na un siman pa un dia glorioso pa Kòrsou, paso aki un siman aya na Washington DC lo tin e sorteo ofisial pa loke ta trata Mundial 2026 y obviamente Kòrsou ku a logra su promé klasifikashon den historia pa un Mundial tambe ta pendiente. Nos ta pendiente, henter pueblo di Kòrsou ta kon pendiente pa asina nos sa ken ta bira nos rivalnan den e grupo e grupo aki pa Kòrsou. Ken a por ke pa drenta komo rival di selekshon di Kòrsou? Nos tin bai warda otro siman, un siman mas falta. Laga nos ban pa un break, ora nos ta bèk nos tin hopi mas pa bo. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un dje filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na Mi Kas Awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na Mi Kas Awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na Mi Kas Awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor punto com i kompletá e formulario. Masha fásil! I nos ta bek den Cayente di Weka, anto nos ta bai purba tene contacto aya na Peru cu e manager di seleccion di Corsou pa e Juegos Bolivarianos di cu ta tuma lugar na Peru. Nos ta bai tuma contacto cu Sorick Liberia. Sorick, feliz dia, con cos ta ayi banda? Bon dia, bon dia Kalili. Bon, nos t'ei. Nos a yega awe marduga, dus un tiki cansá, pero guera bai bon si, nos a yega kinan bon tambe. Laga mi puntra bo asina aki, obviamente boso tabata tin e e compromiso na Copa America, esei a keda pospone, tin otro aviso. Esaki tabata un baño, e tabata manera un baño di awa friu, paso boso lo a usa esei pa prepara pa tanto Juegos Bolivarianos y tambe Copa Caribe. Abo esnan como staff, como boso a haci pa toch tene hungadornan motiva pa prepara no obstante esaki pa e dos torneonan pa cera aña? Bon, bo sa, ya, di mes ta un tiki lap, pero den again ta nada ku ta den nos man. Dus, mi tin un bisa si ku nos staff enkabesá pa Carlos Pineda a hasi un bon job, a tene, nos a tene tur e gainan bon informá di loke ta pasando, anto tene e gainan motivá pa keda, pa keda di focus pa e dos torneonan ku tòg a keda. Anto ya, nos a haña koperashon bon dje gainan tambe su banda. Dus tur kos a sigui normal mane mane nos a plania. I awoki nos a nos a nos a yega juegos, nos ta kla pa kuminsá kompetí djadumingu. Sigur sigur. Bos mi a tuma nota di boso roster, boso roster ta konsistí di primordialmente un ganador di Doble A i tambe algun pelotero ku ta hunga den liganan menor. Esei ta kuadra, to? Sí, sí. Nos tin un roster bon balansá. Manera bo bisa, nos tin mayoria gainan di ku ta hunga den Doble A. Nos tin profesionalnan tambe. Nos tin Kayla Nicasia, nos tin Jayden Felicia, Clarence Martina tambe. Nos tin ex-profnan tambe den Ray Jackson, Chirino. Ke men nos tin nos tin un roster yòn, bon balansá. Anto Kla pa kompetí, manera mi bisa bo e kaba. Sigur. Bo picheo, bo picheo, bo tin un, mi a tuma nota di bo pichanan un un bastante tin bon profundidat, anto los di esei pichanan ku por fungi den varios ròl. Kon kon bo ta bai traha ku bo staf di picheo den un torneo, un torneo relativamente kòrtiku tambe? Sí, manera bo bisa Khalil, nos tin nos tin aina manera Thames, Lawrence, Marlison Brunken, Nos tin Chepi, Nathan Diaby ku ta join nos for Hulanda. Manera bisa hoy kaba Clarence Martina, Clever. Me nos tin nos tin un staff di picheo bon ku manera bisa hoy nos por usa den diferente ròl. Dus nos ta bai mix and match. Di mes djadumingu ora weganan kuminsá nos ta bai haña un mihó idea di kon e weganan ta hungando. Nos ta wak nos ta haña chèns di wak tur team tambe. Primer nos ta mi ta mi ta confia den nos den nos staff picheo nos ta bay mix and match usa loke mester caminda tin mester anto pa nos yega final bon posiciona. Si. Esey mi ta bay puntra bo, djadumingu conta ken bo san abri? Bo san cu ken bo san ta abri e torneo? Djadumingu djadumingu nos a cuminsa contra El Salvador. Ok. Mirando e e torneo cu ta un torneo cortico, e paisnan cu tin, kico ta bosnan ki bosnan ta bosnan aspiracion? Un medaya of bay cu e maximo cu ta e medaya di oro? Bon, nos a bin pa cu e medaya di oro. Anto wakiendo nos team cu nos tin, mi ta kere cu nada lo mester kita nos di di cu e medaya di oro. Sigur, interesante. Ki bo sa di e paisnan ku tin, si bo si bo ta tribi di bisa awoki, kua ta pa abo e pais ku mas bo san tin ku tene kuenta kuné den e Juegos Bolivarianos aki? Bon, e main thing ta pa nos hunga nos bala, manera nos por hasié. Pero di mes e dos teamnan ku nos lo tin ku wak mihó ta Venezuela ku Colombia. Anto no bala ta niun hende si, yo sali ma nos bala kada un wega manera mester ta pa sa ki resultado di esei ya, pero ku bista si riba e dosnan ku mi a bisa hoy ku ta ta Colombia i Venezuela. Sigur. Mi puntra bo asina ki sorry, despues ku bo a bira kampion ku Santa Maria Pirates, wal un tiki fe maneho awor ku bo ta bin, bo ta bo ta un ratu kaba, pa algun aña kaba den staf di selekshon di beisbòl, Kiko ta nifiká pa bo bolbe tuma e ròl di manager over aki? Anto, ounke ku no ta den beisbòl lokal, pero ta riba nivel internashonal ku selekshon. Bo sa ka Lili, manera bo bisa despues sali kampion den den dòbel A, ma kita ku e maneho un ratu, òf ya laga nos bisa un aña, aña ku pasa aki, bo a bèk komo manager selekshon. Mi ta kere e selekshonnan ku mi a kana mi huntu ku Riley i tambe Carlos komo manager. Mi por a siña basta ku nan, mi por a saka basta informashon ku nan, wak kon nan ta hasi ku nan. Anto ya mi ta sinti mi kla awoki komo manager di selekshon aki pa maneha e selekshon den titulo. Sigur, interesante. Mi ave bo mesa tur klase éksito pa bosan. Tur pelotero bosan a hasi trabou anto wanneer bo bisa ban pa e medaya di oro ban hasi Kòrsou kontentu ku un triunfo un bia mas den e kaso aki den e mundu di beisbòl. Thanks Kalili, bo mesa nos nos ta hasi nos best awor aki pais ta den e hike di Blue Wave dus ta keda na nos awor aki pa pa sigui ke racha anto bin bin ku e medaya di oro bo. Sigur sigur mi sa ku bosan ta hasi hopi bon trabou. Tur kos bon anto kòrda sosegá. Si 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 nos a tuma awe pa sosegá un ratu kisas mas aweró nos por move un tiki gaina mañan tambe nos por move un tiki ku nos ta ready pa djadumingu. Sigur tur kos bon. Thanks ya. Si tabata manager di seleccion di Corsou pa cu e Juegos Bolivarianos Sorek Liberia. E manager, manera bo bisa, manera nos por a tende, nan ta bay busca e medaya di oro den Juegos Bolivarianos cu ta tumando lugar aya na Lima, Peru. Un break cortico, ora nos ta bek, Hensley Meulens ta on. Nos ta bay papia cu Hensley riba e clasificacion pa Mundial di Futbol. Clasificacion pa Mundial di Futbol di Corsou. Kico ta nifica pa Hensley? Lo bo keda sorprendí. Ba un break, Jesus ta bai ku mas. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un dje filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fácil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na mi kas awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na mi kas awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na mi kas awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor punto com i kompletá e formulario masha fásil. Y nos ta back den programa. Nos ta bay drenta den contacto aya na Venezuela cu Hensley Meulens. Hensley, feliz dia, con bo sta? Masha bon mes, danki pa y un feliz dia pa tur hende cu escucha bo programa. Awo, Hensley Meulens e prome yu di Corsou bunga den liga grandi, pero pa abo tog un algo bunita pasa siman pasa ora Corsou a clasifica pa mundial. Dikon eigenlijk Hensley anto ku e futbòl, e lokual nos a logra riba nivel di futbòl ta algu asina grandi pa Hensley Meulens? Bon, ya, tur hende sa ku mi tata i mi tionan tur tabata futbolista. Ami tabata futbolista, mi hòmber ta futbolista. Nos famia ta un famia di futbolista tambe. Mi ruman hòmber ta futbolista. Dus eigenlijk ami ta e úniko ku a manera bai for di e gremio ei bai na beisbòl. Nan tambe na beisbòl un tiki, mi hòmber na beisbòl un tiki, pero finalmente nos famia ta un famia di futbòl. Mi tata ku mi tio tabata den selekshon di Antias na 62 ku gana oro na Jamaica kaminda nos a kaba di konkistá kampeonato mundial ora di Ora ki mi tata ta smiling down on us di cielo, dus e ta e ta sumamente orguyoso ku e logro aki di nos China pa klasifiká pa mundial. Mi tata bai diferente mundial, ku amigunan i rumannan semper nan a bai Argentina, nan a bai Spaña, nan a bai Mexico. Mi ta kòrda tempu na 85, na 86 mundial na Mexico. Anto mi tata hiba mi spring training ku Yankees kaba kaba bai mundial un luna bin bek keda tres siman mas ku mi na Sarasota kaminda mi mi prome aña. Dus e famia ta speel di futbol na Willemstad for di seis aña te dieseis aña. Mi homber un den Atletico Salia mi otro ta den Seleccion di Kòrsou ta un dje sinku ta bai Trinidad. Awor aki mi homber dungando na Hulanda. E e futbal ta. Sigur. Bo sa, Ernsti, mi ta tin e placer di conoce tanto bo tata cu bo tio, manera bo bisa nan hunga den seleccion. Y ora ora nan ta papia di futbol, nan tin un un pasion asina grandi, anto mi ora bo ora mi a tuma contacto cu bo, anto mi a lesa un stuk, un articulo cu nan a papia cu bo, mi mi mente dal riba nan dos pasobra mi sa con pasionado nan tabata pa futbol, con mesun cu nos tur mi ta kere Tabata mustra imposibel pa nos yega un mundial y manera nan ta bisa na bon papia den nan mundo di berdad awor ke caminda nan ta nan lo nan lo ta hopi pasiona hopi contento cu nos a logra un algo cu nan tabata nan nos bisa manera ta fe e tempo ey sesenta y pico pioneronan cu a traha riba e futbol di Corsou pa awe nos por cosecha e exito mas grandi pa loke ta trata futbol di Corsou. Sigur sigur mi ta kere ya ku a hunga asina den organisashon asina importante na Kòrsou i Nòt. Nan ta tin nan mes tim tempu a hasi ora i kaba 2002 ami no a nasi ainda. Ora mi tabata chikitu mi ta kòrda semper nos tabata bai wak na un ya nan no ta hunga den e tim nacional pero un historial hopi grandi ta bai hopi leu atras ku a nifiká hopi pa awendia. Tempu tabata selekshon di Antillas nos di Kòrsou anto esei ta esun nan ta logra gana e medaya di oro. Juist. I mi ta kere e logro aki, e logro di mas grandi for di e tempu ei. Dus wak un aña a pasa, ami tin 58 aña ora aki, dus 23 aña pasá ku e sucede bo di papia ku e nos ta den un momento glorioso ku nos tur por ta orguyoso di dje. Sigur. Awo mundial ta tuma lugar entre juni pa julio otro aña. Mi puntra bo mesora, lo bo ta na Merca of Mexico como manager, coach pa bo tambe por wak mas un wega di Corsou? Mi ta bai haci tur mi posibel pa sea unda cu mi ta mi sigur pa bai wak weganan. Mi ta spera cu logisticamente nos por logra. Kere den tur mi añanan den baseball bisa pa por ta pa no hasi mi mes pa entiero of hasi kere pa un cos asina ki tambe mi ta haña permito bai wak tur. Ke ainda por ta nos tin wara, por ta un team mexicano, por ta un team americano, no? E ta tur dos ta posibel ainda, no? Si no, mi no tin, mi no mi no tin contacto ku otro aki, pero si no, si no ta asina, mi unda ku mi ta, mi ta sali bai wak ku Mexico. Kla ta. Mi tin ku, mi tin ku tene e, osea, e, e, e kandela di mi tata bibu. Mi tata tabata bai tur mundial, tempu ta na bida, anto e tabata zòrg pa nos wak tur e Nan ke la bai, tur e bianan ke la bai, ora ke nos tin ku hacer pa nos yunan tambe. Pero ora bo tin ku kòrda bai ku bo kamera pa bo saka potret tambe. So si bo bai sigui su su kaminda bo tin ku bai kompleto si ku bo kamera saka potret. Bon, bon, esei ta sigur. Mi ta kere, ya, si bo sa, si bo sa tabata no senti ku mi ta kamera mi si e e promé ku e serka, pero ora no serka si mi e kamera mi e tape bai ku Sigur. Ora ki mi mi mes kamera ku sigur sigur mi mi hasi. Debe bai e momentonan ku e ta. Bon. Ensi, prome bo bai nos papia ku bo. Konta, konta ke aña ki ku Leones den beisbol invernal. Kos ta mihó ku aña pasá? Komo ta mir'é? Galili, prome ku nos bai nana, mi kier tòg tuma e oportunidat pa felisitá nos selekshon mes, pasobra no hay chèns pa personal espectacular. Pero na tur e jugadónan, tur e coachnan, e staff, ta bon brother Clinton Talakari, un di trainersnan. Ya, head coach Dick Afrikaans, mi no a conoce personal, pero mi ta kere si un tremendo trabou asi di henter e staff di Blue Wave pa cu nos yega. Nan tur e jugadónan. no ta biba na Kòrsou bin pa hasi kos aki pa e pueblo por disfrutá di un momento tan speshal. Dus di parti pabien nos tur ta support 100% i sigur sigur lo mi best pa bai wak wega ora ku esakinan kuminsá. Sigur. Master. Semper korekto Hensley ta. Bisa mi? Bo ta bisa mi? Mi a mira un par di potret ku mi ku bai di futbòl ei. Sí. Bo por tene, bo por tene bala òf ta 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 di edit e ta. Mi tin wak AI ta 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 hopi on in e tempunan aki ta ta edit nan edit e òf ta Hensley mes ta tene bala asina. No, sí, ta mi mes, ta mi mes. No, ami ta ta mi ta ta hasi konshe ku bala. Kua posishon bo ta ta hunga? Kua posishon bo ta ta hunga den futbòl? Bon, di mes, ami ku mi ruman, mi tata tabata defensa, ami ku mi ruman tur dos kuminsá hunga defensa. Mi homber tambe ta hunga defensa ku aki banda. Anto, pero debí ku mi ta asina altu, anto nan ta dilanti kaminda mi por a kòp para skor mas gol. Mi a bira spits ora i mi a kuminsá hende golnan pa mi team den Willemstad. Dus, mi a hunga tur dos posishon, pero kaminda mi a hunga mas tantu tabata delantero i skor mayoria gol pa mi team den pa mi di añanan 2006. Ok. E bon ta sa ku mi ta hunga futbòl. No, mi a tende no, p'esei mi ke mi ke tin e detayenan no, pa mi sa e ora no, nos arma un team di veterano, mi ta wak unda mi ta pone bo no. Mi ta pone bo den defensa o mi ta pone bo komo delantero, ya mi sa, mi tin un delantero defensa, mi tin, mi a yena un pos un por lo menos un posishon, si hende lesiona mi ta pone bo den otro no. Bon, awor aki e rudia no ta duna masha mas, pero mi ta hasi mi best si pa mi. Pa bo kore rato. Ma yendo awor si pa pa Leones, konta ku nan, konta ku e temporada ki bo pasan. Unda ku David a yuda? Bon, un un temporada hopi difícil, meskos ku esun di aña pasá. Nos picheo ta esun ku ta den bòm den loke ta sifras, kual efektividat, karera kontra, tipo di e kosnan ku ta konta mas tantu pa bo ta eksitoso komo ekipo. Nos ta e tim mas ta parti di e liga, nos ta numero un pa tres. Khalil comenzá den beisbòl ku bon defensa i bon picheo. E awor aki nos ta último den defensa i último den picheo i promé den ofensiva. Un fórmula pa gana. Dus esei ta pone por aki ku nos ta pèrdè último dos weganan den di nuebe inning. Un serador ku ta un big league Carlos Hernandez riba riba un número nos a blown sinku seis taba ku ta buta ku nos bo sa nos tin un record negativo di 17 mi kere pero si no bolbe sinku weganan ei nos lo tin 22 i nos lo ta na prome lugar di momentonan aki pero no ta e kaso. E liga ta hopi pareu, e tin un punto riba otro. Nos apenas kuater wega foi primer lugar i nos ta di di shete lugar. Dus tin ocho team den e liga. E dos teamnan mas grandi di Venezuela, Leones i Magallanes, ta na di shete ocho lugar. Tur team riba nos, pero speransa ainda. Nos tin 23 wega en konta. Anto pa nos por ta con alcansa e cuarto cu primer lugar. Si, sigur sigur. Ernst, anto obviamente nos ta bay drenta fin di aña aki, december, pasobra despues di december cu poder di Dios ora aña abri ta Baseball Week, Curaçao Baseball Week, preparacionnan tambe manera mi a comprende ta den full swing. Sí, bon, Curaçao Baseball Week, nos a tuma un aña di pausa aña pasá dor ku nos a move pa exterior. Anto awor aki nos a bin bèk. Nos ta kuminsá e bai dos di yanüari. Manera bo bin. E preparashonnan ta den full swing. Tur e meta bini atrobe pa hasi e evento aki pa nos muchanan ku ta hunga beisbòl. E ta un kos sumamente great ku mi tin hopi aña ta hasi ora ki tur hende rondó di nos duna un man pa e ta un evento eksitoso. No ta diferente biaha. Solamente ora ki nos ta bezig pa wak pa tur hende registrá, dus tur e coachesnan, tur e kabesantenan di team registrá tur e muchanan, anto tur e umpirenan tambe registrá. Nos tin un umpire hende muhé ta bien aki, e promé umpire pretu ku a traha den NCAA, a empayá un wega di MLB, dus e celebrity MLB softball game ku tin aki den All Star Game el a empay'é. Hawthorne ta e nòmber i ta sigur ku nos umpire ta por siña hopi di djele, tin hopi hopi eksperensia, foral riba nivel di college. Anto tambe ora ku e un den den profesional dus nos tambe un tiki bo sa importancia den loke ta nos mundo di beisbol ora ku nos tin un hende muhé ku wòrdu draft e promé draft di beisbol profesional na Merka bo sa nos ta duna un tiki importancia na nos hende muhénan tambe pa ku e evento ku nos aki. Nos torneo di golf dia tres di januari ku bo sa ku nos ta ketu bai ta hendenan ta registrá ora di mes kuater sinku hende ta ponga pasobra torneo ta un kos ku ta rekaudá fondo pa nos kumpra material pa muchanan kumpra over sinkuenta mil na material pa tur nos teamnan aña ya pasá i esei ta un kos ku ta duna nos hopi orguyo ora ku henter pueblo ta hinka nan skouder bou di e E evento aki pa duna un man pa sa material di beisbòl ta karu. Semper ta puntra pa bala, nos mester bala. Un bala ta djesinku florin pa topa un bala. Pues imagina bo e bala ei den kuater sinku dia ta kaska riba nos vèlden di tera di nobo kada be. Anto ora ei asina ke nos senta nos skouder ku e dje ora ki bes nan ta yega nos sa ku bote di 24 kaha di material ta yega kaba inkluyendo 1000 bala. Di donashon ku nos haña di MLB PAA ku nan ta hasi tur aña pa nos por duna nos teamnan bala pa nan por hunga kuné henter aña. Dus sumamente importante e evento aki di Curaçao Baseball Week. E mas importante pa nos ta nos parti di vèlt duna nos muchanan sinku, seis, shete di yanüari ku ta kai riba djaluna ku ta dia di dies. Anto djamas ku djarason na Theodore Ballpark. Na Theodore Ballpark e seminarionan pa coach ta tuma lugar ku ta bon bishita semper i esun di umpire ku tabata sumamente bon bishita ku ta prome biaha ku a tei ku Larry Young ku ta un ex MLB umpire ku bia pasado ku tin alrededor di 40 umpire ku a hasi presensia. Un bia mas bo san registrashon e jotform ku nos manda pa bosan tur i e lista ku nos a manda pa tur kabesante pa tur nan muchanan ku ta den nan orashonnan ku a konta. E ta di tren infantil te ku senior, dus entre aña seis i dieseis. E evento ta kasi kla pa ranka. Awor aki nos ta bezig ku e nos design nobo. Pa ku nos uniformnan ku a wòrdu adkirí dor di Cocoliche, sa tin un enkuesta pa wak ken ta gana e permit pa hasi design nobo pa nos. Ora e esta e ultimo design tabata e fingerprint ku nos ta tin ku esei na our DNA. E ora ki Cocoliche a gana e design nobo nan ta un tremendo design, kolornan diferente. Ta base na na Venezuela mes ta produci tur e material pa cu e uniforme y fin di aña aki tur cos lo ta na Corsou. Ta manera aña bolbe nos ta arranca sali cu e tan importante aki pa nos hubentud cu ta na baseball. Sigur sigur. E asi many thanks. Nos ta keda den contacto anto oy nos ta topa sigur pa baseball week anto mei mei aña cu poder di Dios tambe Pa nos topa den un wega mundial ku Kòrsou hungando kontra ken ku ta. On on, today. Lata. Thank you very much. Esei tabata um, Hensley Meulens ku nos a kombersá kuné. Nos ta bai pa un break kòrtiku atrobe. Ora nos ta bèk, nos ta bai puru drenta en kontakto. Nos ta bai bèk Peru ku bo. Pasobra nos ta bai drenta en kontakto ku Maverick Alexander, ku ta head coach di e selekshon di vòlibòl ku ta um, preparando pa partisipá den Juegos Bolivarianos. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un dje filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na mi kas awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na mi kas awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na mi kas awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor punto com i kompletá e formulario masha fásil. Y nos ta bek. Lamentablemente nos no nos a papia cu ne prome cu programa, pero mi ta kere tin compromiso, so nan ta bezig na bayendo un facilidad pa asina nan por practica. Mi ta kere nan lo no tin conexion di internet, dus nos no por combersa cu Maverick Alexander si nos por bisa bo cu nos seleccion di volleyball ta bay inicia. Ku nan partisipashon den Juegos Bolivarianos, nan a bai ku un selekshon, no e selekshon grandi, un selekshon U binti unu, pa asina por duna nan eksperensia i nan por prepará pa torneonan ku ta bini riba nan nivel próksimamente otro aña. Nos ta bai wak keurig ku den transkurso di otro siman e risibi nos paña Maverick i kòmbersá kuné riba e aktuashon di e selekshon den e Juegos Bolivarianos, kaminda nos tin shete deporte na tur partisipando, Tiro ku natashon su partisipashon a kaba, ainda nos tin biyar, vòlibòl i tambe beisbòl ku ta entre esnan ku ta bai representá Kòrsou. Enton nos tin atletismo tambe den e kaso aki pa loke ta trata Kòrsou su partisipashon den Juegos Bolivarianos ku ta tumando lugá aya na Peru. Promé nos bai tambe nos amigunan di Espafiko tambe ta invitá bo pa fin di siman aki dia bintinuebe i 30 aya na e fasilidatnan di Espafiko. Bo nan tin Batalla de los Campeones kaminda bo paña bo por mira basta akshon di e mundu di ekitashon i obviamente tambe paso fino. Dus esei ta algun informashon ku nos tin pa bo. Ku esaki nos yega na final di e programa tambe i obviamente pa e siman aki tambe nos ta gradisi bo pa bo sintonia i obviamente tambe nos ta pendiente pa otro siman, otro siman e sorteo djabièrnè pa loke ta trata e fase di grupo di Mundial 2026. Obviamente nos tambe na Extra ta bai sigui na bo informashon rondó di esaki. I ora nos ta bisa te otro siman ku poder di Dios.